Дорогой сахар информационный береги, как сахар часто атахартен кораз студия Алексей Семенопле Либин, бенги бери битигер. Сахар сиргар аспут сукага хеттон бески коронавирус касутулунна, ону сиргар бир күн хегер сүйсүр балта ки коронавирустан толору үтүрдө. Пандемиянын себептен үлөлөрүн камнастарын токтоп, буттур базалар харылыктарын сөп. Конституциялар тыылары киллери коластаган күнүгер сахар сиргар опция 719 бүйбардыр участок үлөлөгө. Федеральный солталах аян солугар өрүмөн үлөтө салганар. Москвага ытылыбыт ат сүрдүтүгер сахар жакея бастады. Сахар сиргар аспыт сукага хеттон бески коронавируска сутулунна. Бутугунан Элдархан Айсе Николай Бесин 90 күнне брифини керетте. Онын сиргар бир күнне хегер сүйсүр балта ки коронавирустан толору түйерен балыгаттан тагыста. Үтүрбүт Джон Үксел Жокускайга бар. Ан бастыгытын батчал бах ки эмтенен балыгаттан тагыста. Онын сахар сиргар эпидемиологическая балыгыне сүннүн булан эрерден Элдархан белетир. Как сейчас показывают данные Роспотребнадзора и Минздрава Республики, у нас увеличилось количество детей среди заболевших. В последних случаях где-то порядка 20% новых случаев – это дети. Поэтому и к детям надо очень бережно относиться. Это ответственность родителей. И необходимо в этот непростой период все-таки за детьми тоже очень внимательно смотреть, чтобы не было несанкционированных контактов, которые могут привести к их заболеваниям. Сахар сиргар пандемиянын себептен үлөлөрүн камнастарын токтопуп тур базалар арылыктарын сөп. Бутугунан суал штаб муньягар этигилердилер. Бүгүн айга пит балганьяттан тутулуктах Елизавета Васильева сюжета. Саманса энергиллен хүгүс кихи сыньянар опускалар кеме. Республика тасүттүгер ахыктах күтүүлөх сыньялан быйыл табылып атчынчылах. Сахар сирин егер күлейдир аяныр эмие эрди. Ол да боллар сыллата сенер үйінен байдарканын устуну терьер горной лохтоға Вера Кисирёва саната бөгоқ. Кылга сайын устата үгіс турихи көрсен умнолубат түгеннери бірақтир туғар үлелі сылжыбыт жекерген байыл да үләхамна сүргүдүлі өден әрінер. Ағыс 12 күнде ағыс лавка барар жанырға кенер анализ тұттарын барықтырын сөптен дейін. Онтан бұл үйс қас күнге барар жанға, конечно, үксүн бәлерин билсер именно группандан бараллар, ончет кихи, агыс кихи, бәлерин сайыны баха билсен, сайыны баха тон круг алты хар жондар бара хата ачылар. Мен ақпар оларға хин бир дуара маскала айын курдук мералақты болар, хин баран келектінін сөп дейін. Пандемия сунтар лугар бар тёщин язык тен спорт туризм комплексы неме тумны бата. Бу базаға пейнбол оньоққа, сөтөлөққа, кемпендайыр үйінен устуыққа, балықты қосып. Самай тоғыстоқ кемге тоқтан олыру биллен турар оқсулақ. Үйрелеғыққа олар кемеке әртті ғафорымын етаққын кемпендай ат. Білі әрелер бік болу. Толды олар бейге әрел бік бар, тон бұйырлығы тоқтан. Опсай сахасыргар түрден түр турбазы онна Джон Конон өрен сыннынан ахар сире бар. Былырын манна сүрбе үст тыынча кейе сылжыбыта билер. Өлөне әбе кытылгар турар иланка сыннылан базытыгар тупсағай бәйләг 5 сайынгы же кафе, банник, кепсетер, әтүтер, өсетүлір сир бар. Маны тәне өлөне жостыргар дери өрүхінен устан тиер өңінен туаны қосып. Қаңалас ұлуғын бір тупсағай сире көңіл бердақтырны анын тәлетчі арияға. Қайда көңіл бердақтыры дағаны үлебетін сағалы өтебет. Атак бігі бұлырыңын сөнабытын хем бір тұтуғар бұқ болу. Үсіңар түгінші бір пүтеққа, онына ол проезпі дейін оларағына, деғы оларағына банник барты кейді. Коронавирус бейіғі олғанды, конечно, әлбағы мәхейе қалыла. Үләхеттірбін бартын ұталан оларағын. Күн бүгін республикаға 14 тур оператор үлелер. Маны дәне сүзчеке туризм қайысқада бар. Онтон түрдің бірғыны рафтинг саты турылар, сочы бірғыны балықтағын онына болт алт, 10 бірғын арас тәрәйінерге қомылула ғайын, 5 бірғын түн бұлырғы олық бәлейдің көрдүр тур, етенне темір көлінің айын әме 5 бірғынға тәңнәр.
Из туризм сыллата сайданихер. Былырын сахасыргер бэ холон 205 тыынча турист сылджубыд. Бу көрдіру 2 тыынча онағы сылғы холодоққо ағыз тыынча кейнен әлбәқ. Бұйыл билдер біричиненен турист кәрейте атшен сөп. Онуға күні жылы баттаға предпринимательство онына туризм министерствата тур базалар үлелерін сөргүдер туына нәти көдегор. Манытенге тур оператордырғы анан транспорт ылытыгар, саңа маршруттарыты болуғанан грант көрілін сөп. Бұйыл нәхеленне тас итидой дугайынна бакка из туризм сайдытыгар төйі болара көтірілер. Елизавета Васильева, Саха телевидениде, Горнай, Сунтар, Хангалас, Джакускай. Санатаны тақа коластағын отыын басы күнігер болар, Саха сергер опсай 799 бүйбардыр учаса күлелеға. Бүкін бары коластыр бір аптақ нәхеленер аңата кәлін бәйтін ту санатын әтінері тоғастық дейханы бін. Тоғы дейтір, Конституциядан бейгі сүрін төрі соқуымыд. Ол 10-тон терағаран атын соқуынлар ылына бұд, олық бұтон күлінің остобыд үрдік тағымға тағарар. Олыс Улахан Солталақ оны үйде ұтыстағыд. Холыбыра сыллата пенсия бұлғычыла индексасиеті қамнас алын кәмей тейінен олыру, алын кәмейттен намығақ болу соқтаға онна датын Конституция ылы бұд қолыбыр. Дұрубия қарыстабылын қачыстывала ұңытынан туғанар гражданар бір аптарын тұста соқонларынан бігергетен берехтәқтар. Колыстағын кәніне Госдума тұтатына бүйінші саңа соқоны ылыныға. Конституция ден бу биги. Бу документе биги олохбут, биги олорбут, джамут аймахтарбут, она дойдубут кескелин тосхолур улахан документ болар. Бу болар турар бибарга джекерген агам хастах джамут, улехет джон социальный харстабуллах болаларын мектелир документ бигергенияга. Манан сеттерен биги дойдубутугар олох джахтахама тупсо дисанибин. Биги боллагана народ мастардыра жоңы қалырар, түрід жарық бұтын, түріді көсіптер бітін, түрід тұл бұтын, сүтер бәкке бұ құбығырдық салғы бігегі тұс бұтығар бұ конституция қығаларын білдірер. Оның бұ конституция соқуының отыын бастығы күнігер қоластығы қайын ден ұңырабын. Саха сергеттері соқуын олары түні келдәрігі коластағыңы коронавирусы тарғаппатсыла жону көміскенлер сирестебеннен толырға ачықтыра. Ол күрдік бейбардыр ұчастық үлхеттерін кәтән көрі өтшілері сұрналыстары масқанынан бірчәкінінен қалатынан қачықтыра. Оның тағынан термометр сирегі көміскер экранлар түнге текттіра. Орион кейінлергер қорыттарға тарғатықтыра. Салғы кейін бейбардыр қамы еберсетәтілін күтті интервьюіністі. Білінгі ұстық кәмінгі ұшасықтарға құттал болбатыға сарықтақ боларға тұқ мерелері ұлындығыд? Әті ғамай шаптағы еті. Россия президенті бұ бары отыын бастығы күнігер, аныр жүзі күнігер. Кейін бұбардыр қамығыға халай ашатығар Әлла Памфилова, онына Роспотребнадзор халай ашатығар Анна Попова, Хордақ тұрар бұта. Коластағын жандырови етігер. Коластағычылар дағаны, онына бұбарды қамығайлар челі еттірен дағаны, дұрови олар күттал хуақ боларын тұғығарден. Ол ехім болдағына Роспотребнадзор, онына кен бұбарды қамығыя рекомендацияларынан бұ бәрәдіктен ұлылы бұта, бәрәдік порядок организации голосованияден, ол онына барата чөпчө иллах еджар. Қанынық санитарынай норма тұтығылдықтағы. Ол құрдық қаз бейді коластатшы қатшылыға бейіні көміскенлер масканан, бір чәккелерінен, оны санитайзерінен. Оны тенге бұ коластағын болар жиелері барыта қаз күнай, қазта дағаны дезинфекция оңғылдан санитарный растахан болу агенлерге. Оны тағынан коластатчылар бәбәйлерін кәдділер санитарный дистанция 2 метрден тәғағы оқ боларын бүйбардыр қамығылы бүйдер дектері. Оны бұ коластатчылар бәбәйлерін кітті контакт кәкір бәк күна 2 метр растаяниеттен ұраты өсі қандық маршрутынан баран кейрелдері сигналіне ленталарынан мұста барыта ұрылуға. Оның болдағына
кири, вон тахы аннар тустугнан булохтара. Олата выбордачи яннар бевелерин кытта контакка кибек кына очона ота ол хылнан оңолдар. Онан боллагана тох бар эти жандоробета рохсута хок болар гына бемерлери бартын качыбыт. Онан жам каян колла куттанмака каян колла колластыктырын сөп. Бүлү федералдын султалак аян солугор өлүмүн үлөтө салганнар олгурдук күн бүгүн бүлү улуунан ахар 500-500 км дери үлө бара турар. Аспыт сыл дороги сака солур мөнөттөрү та 8 км устала участогу асфалтынан бүрүбүтө. Онтон быйыл сылга, быйылкы сылга 11 эстенек туктарыктыра. Бу билиңүлү лидер участок бут 18 км дах. Олгурдук бул рингеттен алаапыт, үлөлөн. Билигин үлө бара турган жерде бакка цемент грунтация бара турар. Онтон асфальт барар. Былгы буланнан 10 км цементация лыбыт, онна асфальтынан покрытие. Чоропчулугугар күн багаа тоо документ сох мотоцикл ытасыл жан урулун кен тупакка эдерки сорма солламытын эйтнерен турабыт. Онтон бүгүн машина сахаларга ме чоропчу селенетин олоктоого тыгына бынна. Чоропчулугугар төһөдө серети үлөтө барарын үдүнөн хомойог ихин бу келинге 2 сукка хегер 2 кихер үлөк быгылан сол сахалыгар тагыста. Анал сулуспа контрол профилактика үлөтүн күйүрдер. Бу бастакы күнүттен 10 күнүгөр дери мотоцикл ден профилактическа операция жетчетинен темир көрүлөктөргө өйдөтөр пометкалары таргаталлар беседелери ыдаллар. Алта опар правата окуучан штрафтанылар. Так, он на правалах опадага профилактические беседы тугунан этилине, он на уведомление тутарлына. Оттон коронавирус бүрүкен турар кемигер жону тахар такси сулуспалара үлелерин токтотолор эденер. Бу Илдархан 11-19 нөмердеги каахынан үле баран чоропчулугугар муусустар 14 күнүттөн сагалан 6 сопор тутулунна. 6 сопору ÜLB.6.1 статьянын куабынын протоколу атыбыт. Кенгерге холовара на граждан одуттынча тие штраптанар, и поларга одуттын бейін дынча штрап, юрицоларга шиштын и шиштынча штрап. Онын этемете хеге таксилар ваше влеген аджаман, он тю чалалы, он тан дальше бартылыштын ебыл. Бұқұрдық бейді жандалығын дұрубетін қатыстық тұхыттан, темір көрелектер бары бір абыланы тұтуған солға серектек болалар еддінер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеде, Чурапчы. Жан турбутунан сибастан сага серинүрдүнөн каракам талаатынан сылжалар бобулдан турар. Анан сибастан бүгүн ким сүлөттөр кангаласы уна табагаты мулгар дери эрейдин олоктотулар. Анын серге кытылгы сылжар жонга мээсеретер сурупта туттардылар. Оларын 5-7 күнүттөн аммага жигенге кебейге момага томпого усмаяга усалданга хөймөкөнгө эбемптан тайга навигация көңүлөмдө. Сарсыңатан ана бирге үйөхалмага хөлөнгө ортақалымаға ары яқтыра. Оңынан сіріге кейі олықтың үртігенігер туханнақ административнес ұстырап көрілі. Сұнтарғы үйлеті номыны түміктенен әрер, енет оғыны сылдардан туханылы баққа сыппыт сердері таңастан туаға тағарар үліні тұғы қайсытын салатата сүрінлер. Үлі қамытын ұлыста корреспондемет білісті. Келинги сылларга сүйөһү ахын белемнеэхиңе туарактаах культураны олордууга баахына иене кеңир. Өң буардаах кокуну сиригер кирестеах кооператива сүйөһү сир культуратын барыта 700 биохонгаалаах сирге ыхар. Быйыл кахаңы таагар да эрде сагалааннар бу күннерге үле түмүктенияга. Улакан табагага опсая 700 биохонтан такага хирыхыллыктаах, онтон 100 гаатыгар уже өрыллаагуту ыган бүтөрөн бууалаттар. Эбиэске кийдилер Суданкага. Антан мантыга бутын бүтөнөн баран Хүзгага, Хилешканан, Посолнук, Горок, Кукуруза ыхылдыкта. Сири кытта күйүскө үлелен үрдүк үнүнү ылан сүйөһү качыстыбалаах иңемтиэле кахынан качылыннагына кахайстыба уйгута тупсыр. Онон кооператив сылаксын бааханаларын кеңетен ихер былааннаак. Кахайстыбага үс саңытыраак тирүүдери ыхыгер. Ики олохи билинин кеңе хаамена далаак. Хамай тухалак үле болотыр бийлер дегылан бүттэ. Бу ата ике кахайыстыба
Тойбохойго инне тағуғону сылларттан туханыллы батка сыппы тирдері таңастан тухаға тахарын бұйыл әмме үхі үлете бұланын ақтық барыр. Білінгі тұрғынан бұйонча ға құтбұғы ғылынна, онча ға бұт солынуқ, онна жөддонча отуттан таққа ғаға әбесі ұстывыт, онна бұ білігін бұ үйтбәға лақ бола суданскай. Бұл соғатоқ техника толырыр функцияты нұрқу кемге үстірақтыр оңырыры. Бұл күрдің саңаттан саңа техникалар тақсандар сүрілеті тәтімін ақтық барыр. Нұргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Саға телевидениеті, Сунтар. Саға сәріттен сұлдар жаке Спиридон Тимофеев Москва қора күйтілі бұд ат сүрдетігер бастығы местен ұлла. Күріқтегі Москва қора кин ипподромғар үйтілінен Спиридон Тимофеев сүрдеге темпіл вереором ден сүрік атынан тұнчақ 300 метр дистанция үш немерінен сұрыста. Бұ ат үш састақ Англия бұрудыта болар. Аттары сүрдеге мегер темпіл вереор бастығыттан индікі көңгі тақсан ұтарсылы Скай Барбара ден ат сетенілар. Маны қабиді әкмінлікка Спиридон ата инеке берін бетекке бастығынан келді. Өнерік адекватна, өнерік бәрәкті ақылды. Өнерік қойнай. Өнерік өлейдің өлейдіңдер. Өнерік баят. Бұл бүгін дүкіс қайды бұн, дүкіс қаме үйлі уақытта, онына атарда ақпын, дәйлеген тәрледен аттар Манан бүйінгі соның түміктейбін, онтан білігін салғы чокур ғабирелеп, сәмсә тілті хартын көрігі түйер үңірабын. Чәген чәбдік болуын, көрсе қалері. Үтегін болуқтын, орты тұру барандойдыға туқтаны барата бүтер хуқтақ, бәл андойдыны аймабыт қолынала қамсық бұт, сенеме бүтенерер бұғылақ. Москваға сұйы бая бәйіні қайересемін көтірен Күрергі құрдық сама еді біт Америка ғылбуықта ғашта аттыра болар, 2 миллионтан кәрінгі кейгі жібіт, 2 сместаға Бразилия ғылдар, әтті үстігінші кәрінгі кейрейден біт, 3 сместаға Россия біт ғылдар. Оларын түхә кейс орымас оламыт кен ұрттаққа, коммерсант қығыт графикатының ойдыққа, әме олық атын қарттына болан тақсар. О күрді қолыбыр Америка ғылбуықта ғашта аттырығар, 110 тұғынша кейгі жібіт әйіп болдағына 2 сместаға Улу Британия, Дюрдонтан тақса тұғынша кейгір дебіт, Бразилия 36 тұғынша, 3 месті ағылдар. Мана Россия құлау тұққа 14 месті ағылдар, онына 6 тұғынша кәрінгі кейе сұрдықтына бұсты бұд. Дәбі бастықы онына 2 месті ағылдар Америка ол бұқта аштаттыра 2, Бразилия 2, Востен, Андай Дудор Бехалсын тәрілттетін үкі бірақтылар. Бағар етікчер дақ кейгі дебітіттен өлбітіттен сапыттыра болу дейханывын. Америка ол бұқта аштаттыра бұ тәрілттеттен тақсан барда, Бразилия президенті Жаир Болсонару әме тәрілті аның қая бұраған тақсық бүттен күтті ата. Тастан туығынар бұтын, ғымап бұтын бұғар бұтынлар дей біткені. Мұны қолау тұққа ВОЗ Россия бұластыра сөпкі жаған мұттарын, жон қарантыңа, жон ұтты қарантыңа қаян балығылары дәттен бәлемне әбіттерін қайғыр. Чақчыта қата вирус бұт жыңар елінтен Қытайттан бұға келбәкке Европаннан әрген келен Дорубия қарыстабылығардағыны, бейеға дағыны түйін берді ден әте қанады. Европалар сен әтенге біттен қарантыңдан тақсан әрілдер, қырынғысынан айдылар, аны мағығынлар кафелар, ресторанлар, онына парықма ақырскайдар үлелерін көңілі әтілер. Француздар коронавирусу контролға ұлы бүттетілер, Улу Британия медицинскай масканы офсастығына транспортқа кәтері мөджер, оларын таңа саммағығындырын әме арияныр. Ирландияға мантан инне жеттен 100 километрге тие барыға кәлек қоғып, ұрут ете қатчақ 5 километр еті. Катар ден араб дойдута бұғы ерті тұттан әме бұбуыны қайыны сұйы атчаталар. Тие қатаптыра кине театрдарын атын театрдарын балаған ұйығар бейді ария-ары бұланылар әбіт. Онтон Нью-Йорк әме мағығындарын арида оғынан баран спортзалар, театрда ресторанлар үсседағыны Нью-Йоркқа ағылдалықтар. Олар ән құттыла дейін Индияға онына Иранға үрібіт әме қат көжіге құрдық бұл бұд. Олеген ете ВОЗ жұны әргені маскала қылдың дейін әр әтәрәбіт. 200 долғын күйін қатылыңын сөптен экспедер әме ұрқаттың әппеттерін бәккеден білі ағады. Мелита Вуйновыштен ете ВОЗ Россия бірісті бейтілі үрі әтчіра бұ эпидемия бәтін айылғытынан мөлтүріктен бол баққа Құдарыстывалар ұры тарғаматын тұғығар, дұрубе қарыстывалығар, қытанақ мерелері ұлымбыттарын түмігер, бұл ұлла дейін, әтті, оның мұқанады дейбіт. Оның доғыттар,
Херехтах болар бытын, маскалахылдар бытын, или бетин сунар бытын, сен бир умны баппыт. Аныгыз кеберейге көрсе оқа дейді.